Исхак Фәләк улы Мотаев Урал артының ярлы башҡорт ғаиләһенән сыҡҡан ябай бер егет. Үҙенең тотош ғүмерен геологияға арнай. Тап уға баймак геологразведчигына данлыҡлы Сибай Баҡыр Кальшидан ятҡылығын асыу насип була. Уны ябай ғына итеп иң тәүге асыш яһаусы тип атарға мөмкин. Шуныһы ҡыуаныслы. Бөгөнгө көндә Исхак Фәләкович һуғыш һәм хеҙмәт ветераны, ҡалабыҙҙың почетлы гражданины. Шулай да йәш үҙенекен итә. Аҡһаҡалыбыҙға бөгөн 80 йәш. Шулай да элеккесә теремек тик тормаҫ. Дөрөҫ, бөгөн уның төп ҡоралы геолог кәйләһе түгел, ә ҡәләм. Әле хәтирәләрен яҙа, тыуған төйәгенең шәжәрәһен тергеҙә. Тарихын яҙа, матбуғатта сығыш яһай. Исхак Фәләхович, йәшлек йылдарының хәтирәләренә бер әйләнеп ҡайтайыҡ әле. Ғөмүмән, хәтер йомғағын һүтәйек. Минең 80 йәш тулыуым сәбәпле мин күп уйландым. Мин иң дөньяның ҡыҙыҡ ваҡытында тыуып, иң ҡыҙыҡ ваҡыттарҙы үттем. Минем исемдә ҡалған элекке батша заманынан ниндәй тормошлар булғанын туғандарым, атайҙарҙан ишетеп ҡалдым. Һуңынан нәп ваҡыттарын күрҙем. Анан колхоз нисек ойошҡан ваҡыттарҙы яҡшы хәтерләйем. Анан күп тә үтмәй, мына ватан һуғышы башланып китте. Алар барыһы ла минең күҙ алдындағы кеүек. Мына нисек эшләп китеүем тураһында әйтмәксе булам. Мин үҙем Иҫке Сибай ауылында тыуғанмын. Мына 5 саҡрым ғына ер. Ул ауылда мин 15 йәшемә хәтле генә йәшәнем, атай-әсәй ҡулында. Анан 19-нсы йыл, 1929 йыл, Баймаҡта 5 класты тамамлағандан һуң, Баймаҡтан ҡайтып, ошо бәләкәй генә рудник халҡының малын көтөп киттем. Шунан башлап минем бөтә ғүмерем ошо Сибай белән бәйле. Һуңынан уҡырға китәргә туры килде. Шул уҡ 29 көндә горпромыш битердем 2 йыл ярым араһында. Анан һуң бөткәс мин ошо рудникка ҡайтып эшләргә тейеш инем. Мында ҡайтып эшләү өсөн рудник ваҡытлыса ябылып торҙо. Шул сәбәпле минем Баҡырүҙәккә эшләргә ебәрҙеләр шул һөнәрем буйынса. Баҡырүҙәктә 4 йыл эшләп, 35-нче йылдың аҙағында икенсе мәртәбә восстановить ителә башлағас Сибай, мине ошонда әпкелеп ҡуйҙылар. Ул Горно-промышленное училище тигән мәктәптә мин коллектор тигән специальность алдым. Һуңынан старший коллекторлар курсларында булып, рудничный геолог булып эшләп киттем. Шулай итеп, минем геолог булып эшләгән ваҡытым 45 йылға тулды. Анан һуң ялға сыҡҡас, 1 сәғәттә разрыв эшләмәй, КГБ органына старший вахтер булып төштөм. Онда 20 йыл эшләнем. Шулай итеп, минең трудовой книжкамда 65 йыл беспрерывный стаж дип яҙылған. Менә шул книжкам үҙе бер история, тарих. Сөнки иң алдан 1933 йыл безнең Советлар Союзында рабочийлар һәм шәһәрләрдә тәүге мәртәбә паспорт бирү булды. 6 йыл үтеүгә, ягъни 39-нчы йыл трудовой книжка бирү булып китте. Менә шул трудовой книжка тураһында әйтәһем килә, минем трудовой книжкам үҙе бер история, анда яталык бирәйем. 1938 йыл декабрь айында, декабрьнең 20-һендә трудовой книжка булдыру хакында постановление сыҡҡан. Ул постановлениены элекке Вячеслав Михайлович Молотов ҡул ҡуйған, как Совет народных комиссаров. Аның управляющий Большаков дигән кеше, ИБ инициалы. Менә был документ 20 декабрьдә 38 йыл сыҡҡан, 19 декабрьдә, то есть 19 правильно декабрьдә был, декабрьдә, январьдә, 19 январьдә 39 йыл
Мен уже трудовой книжка қолыма келіп ілекті. 29 күн үсінде көпмелер килген, ол килгәсті менің қолға ілекті. Шуны история деп айтам. Көп кішілерді, хоңынан алған кішілерді бұл ядулар жоқтыр. Тәугі трудовой книжка бұғанға, молотовтың подпискі башқаларды қанақатты бар мұнда. Анан икенче ягы, ошо трудовой книжка белән 65 ел эшләп, мен бер яккала китеп йөрмәнем. Менә кулыма бер 10 ай тамына зак килеп эләкте. Һәммәндә органнарда ятты, Уфала ятып кайтты менә кеге булашаган вакытымда. Ага хәтле разведкала яткайны. Ишү менең кызык урыны шул поощрительный дигән монда сведения поощрительный дигән урыннар. Шул урыннар бөтенһелә тулган мактау белән. Менә шулай итеп, мин одак эшләвемә йитмәһә барһала ошо Сибайга бәйле булуына горурланам. Шуннан мин таныштырып китеренем, менә шәҗәрә белән Сибайды мин яхшы беләм. Сибайда үзендә бөтәһе мин хәзер 2 яшь үткәс, барында үз күземдә күреп үттем. Менә шәҗәрә белән таныштырып китәем дигәнем. Менә монда родословие буржанского рода племени Атайсал. Вот шунан башланып китәм. Менә шу Атайсал дигән кеше башлап монда хәзерге Күгәрсен районыннан күсеп килә, Саньяк дигән авылдан күсеп килеп, шул иң өлкәннәре Атайсал булга, шуның исемен берип авыл төзелә. Ул була 1663 ел. Шунан ана бuna баллары шулай килеп, берничә буындан һәм менә шуннан бүленеп китеп, менә ошо тамыр буенча Сибаев дигән килә. Менә шу Сибайның шәһәрдән исемене йөрткән кешенең менә ошо неле. Менә хәндә Мутаевлар килә. Менә мен ошо иң адагына барып, мен үземдә койган. Менә мен торамын. Менә шулай итеп. Менә ошо Сибайның ни өчен исемләнгәнен әйтмәкче буламы? Менә ошо Сибайдан шәһәрдән исемен йөрткән кеше менә ошо Сибай Абзан улы Абзанов була. Менә анан кеше менә ошо Сибайдан һуң Утарбай дигән кеше, Утарбайдан һуң менә Шәйхмәт Сибаев була. Менә картатаһының исемен фамилия әйтеп, менә ошо действительно элекке кантон начальнигы. Кайһы кеше менә 55 ел элекке рудник шәһәр итәбез дигәс, күп ыспырлар күтәрелде. Бұл Шәйхмәт Сибаевты беләләр, история буенча как кантона. Безгә ниндәй кантондан исемгә хаҗат бирмәйбез дип талашкан кешеләр күп булды. Шунда мен күп көч салып, ошо Сибай исемен калдырдым. Чөнки бұл кантон түгел Сибай, менә ул ошо Сибай. Менә 1739 ел менә элекке менә әйтеп китмәгән. Атайсал 2 ел самаһы бер урында булып, Иттеткан дигән тауның итәгендә булып, шун Иттеткан тауының итәгеннән агып яткан елгала булып, шунда килеп ултырганнар Атайсал дигән. Ул урында ошо Сибай белән ише бер Айсак дигән егет бер дә акшатмай, елга һәлә бәләкәй, курыйлар, хуй курый. Шуның өчен шуннан күчерергә тырышып, алар яңа урын тапканнар. Яңа урында алар һөйгәннәр, мен хәзер ултырган Итке Сибайды. Шул була 1739 ел. Шуннан бұл Сибай етмәһә ярлы бала. Буһала адмы күпме грамоты булган. Шул грамоты аркасында шул елды перепись населения менә. Вакыттан йөрткәннәр ревизия дип. Шул ревизия грамоты аркасында катнаша ошо Сибай. Шуның өстендә яңа урынга килгәс, олылардан һорайдар, ничек авылга исем куй, ни итеп кушабыз ягыз. Атайсалдан утырга кирәк дип. Шул вакытта ошо Сибайның шул үдетләп тапкан, во-первых, шул урында йетмәһә шул үдетләп тап, первый күсеп килгән Сибайга. Шуның өчен аксакаллар ошо Сибайның исемен бергән. Шуның өчен авыл безнең Сибай булып киткән. Хуңынан инде күп еллар үткәс, менә 55 ел Сибайды шәһәр итәбез дигәс, күп кеше каршы булды. Анда бер нисә вариант исем бирделәр. Кайлар әйттеләр, Бакыр үзәк дип бирәйек, чөнки рудагы бай үзәктә ята дип. Икенче төрле кайлары, менә мин настаиттем Сибайга. Ни анда шунда да казайт итә алдым. Сибай бул кантон түгел, аның картатаһы булган, ул ярлы кеше булган. Кантонга нисколько
Бұл бәйләнешле түгел деп. Шуны мені тыңлап, біздің шәһәр исемінде Сибай болып кетті. Аны асық білері үшін біздің Сибайда 2 месторождение бар. Тәугі месторождениені иткі Сибай месторождение деп жүрінік. Мұна 1939 ел яңы месторождение асылғанса, иткілі яңыла деген хүд болмады. Сибайский месторождение деп кіна ердік. Ол иткі Сибай месторождение асылды 1913 ел. Оны тәугі асқандан хоң англичанлар разведыветті. Кейнес бұру деген англичанин геолог келіп разведывать еткен. Оның запасы бик аз болған. Шуның үсінде оңнан бір ябылып, бір асылып тұрды. Шуның үсінде мұна мен 35 ел Бақырдан алып қатқастар. Мұнда көсергестер ең иткі Сибай месторождениенің ең бай орнына яңынан шақты өтіп, 30 метрлі тәрәнліктер шул шақтының стволынан алып, ашисінің ішлеріне қатты бітінігінде мен документировать керінім, как геолог. Шунда мен көдеттім. Ол месторождениенің яқышы формаға бек алда шайыны. Руда қай орында бітіп кетелі, тағын раздув ішлеп, әпәт қабатым, әпәт бір шулай тіпті. Шының үсінде мен әр вақыт руководителерін құрап көлдім. Руда мында бітмеген. Давай өтейік. Олар біздің проект бойынша мұна шул келебетке, яғына 1 метрда өтмей ябалары. Шунан хоң мен аптырағас, аның итке нейін білейінім, несік асылғанын, ол итке Сибай месторождениенің историяны, шуынарды оқып, рудный тело несік өден апарғанын біліп, мында бұлғана бұларға ештігір әргенде іші ідлерге керек, бұларға тыштаған руда деген ой білен, мен поисковый ішке кіріштім. Ана ол елларды мында 2 организация бар. Бірі шахта управление, екінші руда управление тресті баш золыт деп жүрділер. 2 организация болғас, квартир етішмей, шуның өсінде әргім өдіне тұрлақ ішлей бәшін. Тұрлақ бәйләнген ер білән, әр вақыт көші ерсі қой қайны, фундаментқа орын әдірлі қайны, қой орынға қайнын ішлей. Шул вақытта мен әр вақыт шул кім қайда ерсі қой, шулында барып қарап берінім. Сүнкі бұры железняк деген неден башланды иткі Сибайда. Осындай бұры железняк, бұл первый признак мұна руданың. Мұна бұл қайда шисты қылшыдан, мұна ол қасанды ұшылай болған. Но, хау, нендейдір сәбәпілен ұлтырғас, бұл құры ерді қалып, тұтығып, мұна ұшы қалыға кеткен. Мұна шуны әділерге кәріштен, ол ғана ерді ятмайдыр деп. Шулай деп әділеніп ері тұрғас, бір орында 1937 елдің апрелінде таптым, бір орында қойыла ұшының бұры железняктарды. Вот аның орына. Мұна первый находка деп ядып қой, мұна әргелеген карьер. Ұшын таптым 37 ел. Шуна уақытында түрелерге айттым, давай меңе ярдам етігіт, ұшы қойыны тәрен айтайық. Бірден хау көслейіні тішерге бермей, бір бедірі балсық сығарысын, 3-4 бедірі хау сығарға берек. Техникалай yok, насоста бернемеле. Вообще меңе ярдам ете алманылар. Аға 2 ел өтіп кеткес, 39 ел. Әпәт апрель айында мына осы жерде мына 2-ші ұшыны таптым. Мында бір катлаған қатғандарын үйішлер үшін. Шунда тағын шундай бұры железняк тәрсіқті. Тағын баяғы тревоганы ішлерін бары-бір ярдам етменілер. Шул елдің июль айларында Москванан Ковалев деген геолог келіп, инженер геолог келіп, ұшында геологический съемка өткәрірге тәлшін. Шул вақытта ол 3-ші орында тапты бұры железнякты. Шулай айтып, мына 3 точка болды, шуның ортасында руда бұларға тейіш. Давай геофизический іш қойып, шуны обследовать тәйік деп, Ковалев білән бір түрлі орынға докладнойлар ядып, добили, шунда геофизический іш қойдық. Петропавловск деген кіші келіп, начальник партии геофизическийні, Бақырда іш апарайыны, Бақырузак, за счет Бақырузака проекты, шунда келіп іш қойғайны, ол анхат қана таптылар, потому что 3 түшкі білән кәртелеп алынған.
Шул урынга күп тә вакыт үткәрмәне. Рудан тапты, аны проверятор тәүге скважина номер 94 бирелде, менә анда язылган карьерның уртасында. Ул 94, значит, буга хәтле иске Сибайда 93 скважина бүрелгән, шуның номерын продолжать булып 94. Фактически ягымыш саражны өчен бул беренче номерын. Ошу скважина белән 94 белән 155 метр үтеп 10 метрдан ыруда башланып китте, өстә генә яткан. Шуны 155 метрга хатлы барып, ырудан сыга алмай, ырудала тукраттык, чөнки авария булды. Аны бүрит алман, так ырудан сыкмай тукратылды. Шулай итеп, менә Сибай асылып, дур месторождение булып яһапландыла китте. Менә шулай, менә шул асучыларның турында әйтәһем генә. 2 точканы аны заявка диләр, 2 заявканы мин эшләнем күп булардан. Миннән һуң 3нче заявканы Ковалев бирде. Безнең күрһәтеп, менә 3 точканың арасында аруда бар, только дөресләп дип кенә әйткән өчен Петропавловскның кирәклеге булды. Шулай да һуңнан первооткрывательләр дип Ковалев белән Петропавловскны неттеләр, белделәр. Значит, минең урынга Москвич бер геолог, ул асылкандан һуң 5-6 елдан һуң килеп эшләгән кешене первый открыватель дип шулай исемләп алдылар. Хәзер Петропавловск белән Ковалевтан исемен йөрткән 2 урам бар. Но алар никак первый открыватель булырга тиешле түгелләр. Чөнки теге 3нче вообще открыватель тегеләрне азрак кына катнашы булды. Шуның өчен алар могут исемләнергә Жаңа Сибай месторождение асуда катнашучылар дип кенә әйтергә мөмкин. Первый открыватель дигән һүз аларга батмай, алар түгел. Ул первый открыватель только минмен. Ул вопрос күтәрелгән. Но тиздән асыкланыр тием. Уның даны таусы, тәүге асыштар яһаучы буларак республиканан ситтә лә билдәле була. Элекке ГДРда бер тауsiyaштар бригадаһы уның исемен йөрөткән. ГДРдан ебәрелгән журнал уның хакында. Мугаен, һеҙҙең дә данлыклы, абруйлы, халҡыбыҙҙың даны булган кешеләр менән күп осрашҡанһығыҙҙыр. Кемдәр улар? Бәлки документтар, фотографиялар ҡалманымы? Барыһы ла бар. Менә минем настоящий канцелярияләге шикелле ушу мына першиндә төҙөлгән. Каждый папкам номеровать ителгән. Аның исендә лә першин бар. Был папканың исендә һәммә хаҡларны аныһы язып ҡуйылған. Шуның өсендә миңә кәрәк ваҡытта тиҙ генә табып аламын. Сөнки минең был папкалар 30-дан ашыу. Һәр береһе кәрәк була. Мин бит язу белән дә мәшәҡәтләнәм, газетларга күп яҙамын. Сибай рабочийына һуңғы ваҡытта менә Атайсалда күп яҙамын. Шул яҙған ваҡытта һәр документтың кәрәклеге бар. Шуның өсендә мин бик анһат ҡына материал сығара аламын. Ул документ фото тураһында генә минең папкала өстәлдә ятҡан 8 үстек, ваҡлы эреле 8 фото альбомым ята. Алар минем өсөн тарих, анда минең генә фотоларым түгел, минем электән эшләп килгән иптәшләрем, эш буйынса ла форумтагы иптәшләрем бик күп часто встречага йөрөйм, ветерандар. 2 дивизиялә хезмәт иттем. Бере 190-й дивизияны, стрелковый дивизия, икенче 68-я гвардейская дивизия. Менә һугышта ла элек бер көндә хезмәттә булмаган кеше 2 ел ярым эчендә рядовой солдаттан гвардия лейтенантка хәтле үстем. Һәм вазифам буенча командир огневого взвода булып йөренем. Ләкин мине наблюдательный пункттан бер вакытта кайтарманылар. Анда наблюдательный пункттан гел артиллерия аша ут белән корректировать иттем. Корректировщик огня дип йөреттеләр. Ана шул 2 ел ярым эчендә рядовой солдаттан гвардия лейтенантка барып җитү. Үзе бер нәмәне әйтә бит, минем тырышлыгым. Анда мин һугышка итмәһәм, үзем теләп киткәнем. Барымды ташлап, шуның өсендә мин һәр вакыт самый опасный урыннарга, разведкаларга йөреп яттым. Шуның өсендә менә күп наградлар шул турында һөйләдер тием инде. Мин аларды
рас үдем теләп баргас, акларга тырыштым. Шулай итеп, 2 ел ярым хезмәт итеп, 2 мәртәбә ранен булып, иң һуңгы ранен булуда Будапештта булдым. Шуннан госпитальгә килеп, менә Победа көнен, еңү көнен Бакула осраттым. Шуннан инвалид документы биреп, кайтарып җибәрделәр. Менә инде хәзер 50 ел инвалид войны булып йөреп ятамын. Кайткач та тагын шул элекке эшемә төшеп эшләп киттем. Исхак Улатайдың һөйләүе буенча, балалары төрле тарафтарда яшәйләр. Береһе Польшала, береһе Германияла. Барыһы ла атаһы менән бәйләнештә үзмәйләр, хатлашып торалар. Исхак Фәләк улы, калабызның беренче почетлы гражданины. 1939 елга хәтлем, хәзерге ошо карьер яткан урында куе, вак, хазлык һәм урыны баткаклы бер урын булды. Шуның усында берәү дә анда кирип йөрергә базнат итмәне. Шуның усында минән алдагы булган геологларда, геофизикларда анда базнат итеп инә алмаганнардыр. Менә мен үзем поискә шуна бәйләнеп киткәс, шул әлеге Буры железнак дигән әйбердән юлын эзләп, баткак булһала, балатысты итекләргә киеп алып, кирип, йөреп, ана шул тәүге табышым булды, 37 ел шул балатыла. Шуннан башлап киттинде, менә ошо эшләр. Менә карьердің батқақлы йөрүенә булу вакытында безнең хәзерге шәһәр биләгән урыннар аппак кылганны сәскәлек кылган белән баһылган инде. Бериндә дә постройка монда булманы. Менә шулай итеп карьер асылып киткәндән һуң карьер тирәһендә берничә урам төзелде. Аларның Ханын әйткәндә 10 штук, 10 урамыны. Будённый, значит, Худайбердин, Осипенко, Советская, Клубная, Стахановская, Чапаева, һәм менә хуңнанрак булган Золото поселогы. Ана шуларның барыһы хәзер карьер астында калды. Мен теләктәр шулай, мен бигрәк тә яшьләргә. Монда эшләп күп кешеләр пенсияга чыгып киттеләр инде. Чөнки бу бит 40 елдан башлап эшләп килгән шәхес. Менә монда техника күп. Экскаваторлар, машиналар, башка төрле буровой станоклары бар. Ана шуларга өйрәнеп, киләсәктә үзләренең төягын, сибайды ташламай, үзләре продолжать итеннәрен. Шуның өчен аларга бик яшьтән үк хәзер менә техникада, институтта укыймы, или 10 классларда укыймы. Шул вакытлардан алып үзләренә тиешле профессия хайлаһыннар ине. Буларга кирәк икән шофер булган, буларга кирәк икән, скажем, экскаватор, шуны алдан уйлап, үзе теләп эште башлаһалар, ул һөйгән профессияны кеше бер вакытта таштамай. Менә мин үзем бала сактан геологияны яраттым, шуның өчен ömrüm буе анда эшләнем, күп кенә месражлар асып бирдем. Менә яшьләргә шул минем теләгем. Бүген өлкән юбиляр Сибайның тәүге почетлы гражданины Исхак Фәләк улы Мотаевка 80 яшь тула. Әле лә сафта калган теремек, был аксакалыбызга бәхетле картлык, бирешмәс һаулык теләйек. Һездән өчен башкорт халык йыры Сибайды һайланык.